Aruba nos ta kina na San Barbola. Pa ta exacto, net una bes cu bo yega na Reton di Tarabana, bo ta bin direccion na San Barbola Building. Una bes cu bo yega na San Barbola Building, bo ta bay mira un lugar cu tin espacio specialmente pa bo. Un restaurant bar na unda cu ta ideal pa abo. Abo cu tin pensa cu ta e ideanan pa rond un restaurant bar, esaki ta ideal pa bo. Dicon? Pasobra e tin un parking space amplio pa bo. Full rond di lugar tin parking na unda cu abo por parkeer bo auto y asina ey tur bo clientenan por drenta. Una bes bo drenta den e lugar aki, bo tin tres airco. Bo tin e bar na unda cu mi ta sinta aki nan. Bo tin e first kitchen y bo tin e second kitchen. E proceso ta sigui na unda cu una bes cu bo wak e lugar, bo gusta e lugar aki, Bo tuma e lugar aki ta sigui e proceso unda cu bo nomber ta wordo poni, pero e lugar aki ta ideal pa bo. Dicon? Pasobra e ta un lugar cu ta situa un camina, camina grandi, unda cu hopi automobilistanan ta pasa y mas cu claro e clientenan cu ta bin kinana. E lugar cu ta ta aki tabata un restaurant tabatin nuebe aña y abo cu tin e idea pa rond un restaurant, bar restaurant, Esaki ta pa bo. Number di kontakto sigur ta Elwin Boekhout. Bo por yam'el na 593 07 15 òf si bo kier manda un email pa mas informashon, pa hasi un sita pa bin wak e lugar bo mes, mas ku klaro bo ta hasi esaki sigur na elwin at quicksholding dot com.